Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Заатәи аихшьаалақәа рыла Шьамтәыла имҩаԥысыз алхрақәа ирылахәын 80% рҿынӡа атәыла ауааԥсыра. Урҭ реиҳараҩык ҩаԥхьа Башар Асад аԥыжәара ирҭеит. Аамҭа цацыԥхьаӡа зхыԥхьаӡара иазҳауа, аха зкажьра ҟамло. Атехникаҿы ахархәара змоу абатареика шәарҭа ӷәӷәа аҵоуп. Иацаҳҵоит ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рҭагылазаашьа шәзеиҭаҳәара. 10 шықәса зхыҵуа Анита Харчлааԥҳа илыцхраатәуп Москватәи аҭҵаара-практикатә центр аҿы агәаҭарақәа дырхысразы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Иусԥҟала Ахада Иусбарҭа анапхгаҩ ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп Аҳәынҭқарра Ахада ицхырааҩ Валери Папба. Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба ихантәаҩрала имҩаԥысит иналукааша аҳәынҭқарратәи апартиатәи усзуҩ, апартиа Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгаҩ Борис Виктор-иԥа Адлеиба диижьҭеи 90 шықәса аҵра азгәаҭара иазку аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара. Уи иалахәын ашәарҭадара аԥхеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба, акультуреи аҭҵаарадырреи рзы аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа, ԥасатәи аԥыза-министр Виачеслав Цыгәба, аиубилиар иԥа Асҭамыр Адлеиба. Борис Виктор-иԥа ииубилеи иазгәаҭахоит ииуль мзазы. Аиубилеитә усмҩаԥгатәқәа рплан шьақәырӷәӷәахоит аҳәынҭқарратә комиссиа анаҩстәи аилатәараҿы. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган аиԥылара мҩаԥылгеит. Уаҟа Аԥсни Шьамтәылеи рнапы зҵаҩыз атуризми амшынтә еимадареи рхырхарҭақәа рыла аиқәшаҳаҭрақәа ирылацәажәон. Уи инаҷыданы Кристина Озган иазгәалҭеит аекономикеи ахәаахәҭреи, анаукеи атехникеи акультуреи русхкқәа рҿы аусеицуразы аҩганкгьы еицырзеиԥшу ахеилак аҩбатәи аилатәараҿы Аԥсни Шьамтәылеи русеицура амҽхак арҭбаара шазгәаҭо. Убри инамаданы аиԥылара иалахәыз еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа рнапы ианҵан Аԥсни Шьамтәылеи рбанктә системақәа русеицуразы аиқәшаҳаҭра апроект азырхиара иааиуа амза иалагӡаны. Апроектқәа аздырхиарц анапынҵа рыҭоуп ҳтәыла акультуреи ақыҭанхамҩеи рминистррақәагьы. Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы имҩаԥысит атәыла ахада иалхрақәа. Зынӡа атәылаҿы иаԥҵан алхырҭатә ҭыԥқәа 12 000. Абжьыҭара азин змаз рхыԥхьаӡара 18 миллионҩык рҿынӡа инаӡон. Алхрақәа рымҩаԥысшьа иахылаԥшуан 150-ҩык рҿынӡа анаԥшыҩцәа. Аԥсны, Урыстәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла, Ирак, Белоруссиа, Китай уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҿынтә. Аҳәынҭқарра ахадарахьы ркандидатурақәа ықәгылан хҩык: Шьамтәыла уажәтәи ахада Башар Асад, аоппозициаҿынтә аӡәы, иара убас Асоциалисттә партиа ԥасатәи адепутат. Адырра злаҟоу ала, алхрақәа рхы рыладырхәт 80% рҿынӡа алхыҩцәа. Урҭ рымҩаԥгара аамҭа даҽа хә-сааҭк ацҵан, алхыҩцәа рхыԥхьаӡара зларацәаз ала. Заатәи аихшьаалақәа рыла алхрақәа рҿы аԥыжәара ааникылоит Шьамтәылатәи уажәтәи ахада Башар Асад. Апартиақәа амцахареи аиҭаиреи еицәажәеит атәыла ауаажәларра аполитикатә ԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа зҵаатәқәа рҿы русура еицҳәаақәырҵаларц. Апартиақәа рнапхгаҩцәа Лиосик Цыгәбеи Леонид Лакербаиеи излахәыз ари аиԥылара мҩаԥысит аиҭаира аофис аҿы. Аиԥылараҿы иазааҭгылан атәыла ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа. Уи иалахәыз лымкаала иазааҭгылеит Аԥсны ахада идгылоу апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи русеицура зҵаатәқәа. Убри инаҷыданы инаҵшьны иазгәаҭан аоппозициа ахаҭарнакцәеи дареи рыбжьара аицәажәарақәа рымҩаԥгара шахәҭоу, аҳәынҭқарра ахада инапаҵаҟа иҟоу ауаажәларратә хеилак аусураҿ ацхыраара аҟаҵаразы. Ҳаиԥылара мҩаԥысит, изызкыз азҵаара зегь раҳа ихадаз, абари апрезидент идгылаз апартиақәеи ахеидкылақәеи ҳхы иадаҳкыларц азыҳәан. Мҩас иаҳбо, иахьа нас Аԥсны иҟоу ахеидкылақәа, апартиақәа, общественный движениақәа иҟоу рызегьы, февраль азыҳәан, сынтәатәи ашықәс февраль азыҳәан апрезидент иҳабжьеигеит общественный совет еиҿкаара президент иҟны, общественный совет убраҵәҟьа азҵаарақәа иаацәырҵуа, азҵаарақәа агәынамӡароума, ус даҽакоума иаацәырҵуа азҵаарақәа убри арамкала иӡбахаларц азыҳәан. Убри ҳара ҳадгылоит, нас, оппозициатә ахеидкылақәа иҟоу рызегьы рԥылара, иара убри арамкала, убри общественный совет ҳәа иҟоу, убри арамкала имҩаԥгалазар ҳаиԥыларақәа. Нас ҳахцәажәеит, алыхрақәа ааигәахеит, уамак бжьам, апарламент ахь алыхрақәа иҟоу имҩаԥысуа, убригь ҳахцәажәеит. Еиҳарак нас абриоуп, нас иаԥшьаҳгаз ҳаԥхьаҟа еиԥыларақәа иҵегь инаҳагӡарц азыҳәан. Мышқәак раԥхьа аиԥылара ҳаман ҳареи Амцахара аиҳабыра. Гәаанагарак ҳамоуп, шәҟәылагьы ҳаҩит. Абарҭ амчқәа, президент идгылаҩцәа алхрақәа раан уажәгьы идгыло, ҳҽеибыҭаны аус ҳауроуп. Уи иаарҳәо зегьы, аиҳабыра иаарҳәо зегьы ҳадгылоит ҳәа акәӡам иаҵанакуа. Иаҵанакуа убриоуп, ҳҽеибыҭаны аус ауроуп. Иахьеиԥш иҟамларатәа убас иааҟәымҵӡакәа апрезидент дықәҵароуп, дықәҵароуп, дықәҵароуп ҳәа изҳәо, урҭгьы ҳрацәажәароуп. Дзыхҟьеи шәара шәтәала? Ҵыхәаԥҵәара змам ус иарбану? Убри ҳалацәажәар ҳҭахуп, акы, ҩба, президент иаԥшьигеит аплощадка ҳасабла абарҭ идгылаҩцәа, мамзар иара мап ицәызкуа апартиақәа роума, егьырҭ организациақәа роума, азин рымоуп аицәажәара, проблема ҟалашьа змам ҳәа иҟоугьы иӡбатәуп, аха уи иаԥшьызгаз президент иоуп. Иахьа даҽа еиԥыларақәак цоит, шьоукы убас уаарзыӡырҩыр, дара роуп изыӡба, убри аганахьала аус, ҳҽеибыҭаны аус ҳауроуп, мамоу, изыӡбаз ҳаиҳабы иоуп, убра аус адуларатәуп. Егьыс алхрақәа ҳаԥхьа ишьҭоу адепутатцәа ртәы, уигьы аус ҳаӡбеит, ҳҽеибыҭан аҷкәынцәа рахь сҳәароуп, аӡӷабцәа иагқәа даара ирацәоуп. Изыхәҭоу аҷкәынцәа рахь сҳәоны, апрезидент ишҟа инаҳгап, нас изыӡбо иара иоуп, аха убас иҟалароуп, ҳарҭ зыхьӡ ҳҳәо иҟоу раасҭа еиӷьны иҟаларатәы иаҳҭахуп, ҳпарламентгьы хәыҷык ахьӡ шьҭаҳхыргьы ҳҭахуп. Имҩаԥысит Аԥсны ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа аабатәи аизара ду. Уи аделегатцәа минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит аизара дуқәа рыбжьара зыԥсҭазаара иалҵыз азанааҭ еидгыла апрезидиум алахәылацәа. Аделегатцәа рҿаԥхьа аҳасабырбатәи ажәахәала дықәгылеит аиҿкаара ахантәаҩы Азар Еҭаиба. Иара иазгәеиҭеит хықәкы хадас ишрымоу аџьажәлар рзинқәа рыхьчара. Иҳәеит, асовет аамҭазы азанааҭ еидгыла иамаз аԥсшьарҭа ҩнқәа рырхынҳәра аус рнапы шалакугьы, макьана лызшәа ҳәа акгьы шамам. Аизара ду аҟны ажәахәқәа рыла иқәгылеит азанааҭ еидгыла ахантәаҩы ихаҭыԥуаа, иара убасгьы азанааҭ еидгылақәа ақалақьтәи араионтәи еиҿкаарақәа реиҳабацәа. Аизара ду аҿы Аԥсны ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа ахантәаҩыс деиҭалхын Азарет Аиба. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иҟоуп Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа. Дара мчыбжьык иалагӡаны Аҟәатәи арҵаҩцәа рзы асеминарқәеи амастер-классқәеи мҩаԥыргоит. Убасгьы ирԥылоит зҵара хзыркәшо ашкол хәыҷқәа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба идикылеит Державин ихьӡ зху Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет аделегациа. Уи алахәуп апрофессионалтә ҵараиуразы ауниверситет апроректор Ирина Аверина, Жәларбжьаратәи аҟәша адепартамент адиректор, афилологиатә наукақәа рдоктор Ирина Безукладова, абаҩрҵәыреи аспорти рзы афакультет адекан Артиом Савельев, апедагогикатә наукақәа ркандидат Александр Скворцов. Дара Аԥсныҟа иааит аҭыԥантәи арҵаҩцәа рԥышәа рымардарц. Сынтәа апрель азы Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа ахаҭарнакцәа алахәын Тамбовтәи ауниверситет аҿы имҩаԥысуаз аҵарадырратә форум. Уи ашьҭахь ауниверситет ахаҭарнакцәа ааԥхьара рырҭеит Аҟәаҟа. Беслан Ешба иҭабуп ҳәа реиҳәеит Тамбовтәи ауниверситет ахаҭарнакцәа Аҟәаҟа рааразы. Иазгәеиҭеит дара зҿу аус акыр шаҵанакуа аҿар рааӡараҿы. Ақалақь ахада иҳәеит ас еиԥш иҟоу апроектқәа рымҩаԥгара Тамбови Аҟәеи ирыбжьоу аиҩызаратә еизыҟазаашьа аҿиара ишацхраауа. Раԥхьатәи ашьаҿа ҟарҵеит Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет аҿынтәи аспециалистцәа ацхыраара азыҳәан. Уи зегь раԥхьа иргыланы гәаҳәа ду рны иҳадаҳкылт, избанзар ахырхарҭақәа рацәоуп аҵара апроцесс аҿы. Раԥхьа арҵаҩы идырра аҳаракра, анаҩс иара мастер-класс ҳәа изышьҭоу аурокқәа амҩаԥгара, абаҩрҵәыра, иахьатәи атехнологиақәа рхы ирхәаны, иаҳараӡагьы аинформатика амаҭәар ҳара ашколқәа рҿы уи даараӡа ипроблеманы иҳамоуп азыҳәан, ҳара ҳзын ари цхыраагӡа дууп, аҵара шықәса ахьынӡацо имҩаԥысуа аусурақәа даараӡа ирацәахоит. Уи адагьы 10-тәи, 11-тәи, 11-тәи акласс иара ауниверситет аҭалара гәаҳәара рымазар, ибиуџьеттәу ҳәа иԥхьаӡоу хәыда-ԥсада ааԥхьара рыҭоит ҳҵаҩцәа аҵарахьы инеины иҵаны игьежьразы ҳа ҳҭнықалақь ахь. Асасцәа ирҳәеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ацхыраара аҟаҵара ишазхиоу. Арҵаҩцәа рыквалификациа ашьҭыхразы акурсқәа рымҩаԥгарадагьы Тамбовтәи ауниверситет аҿы хәыда-ԥсада Аҟәатәи ашкол хәыҷқәа рыдкылара рылшоит. Иахьазы Тамбовтәи ауниверситет аус рыцруеит 25 ҳәынҭқарра, 64 ҳәынҭқарра рҟынтәи 3000-ҩык раҟара астудентцәа Тамбовтәи ауниверситет аҿы аҵара рҵоит. Апедагогика, амедицина, абиотехнологиа, авиациа уҳәа ауниверситет аҿы иаарԥшуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Абызшәадырҩы Ирина Безукладова иазгәалҭеит ишҭылҵаауаз Аԥсны иамоу аимадарақәа. Илҳәеит Аԥсны ахаҭарнакцәа Германиеи Австриеи злаҟоу ала, англыз бызшәа анаҩсангьы анемец бызшәеи афранцыз бызшәеи здыруа рызыҟаҵара шыхадоу. Абызшәақәа дырҵаразы ауниверситет аҿы аԥышәа ду рымоуп, зынӡа иззымдыруагьы дырҵоит рҵара иалагӡаны, астажировка Европаҟа ирышьҭуеит. Беслан Ешба иҳәеит ажәалагалақәа иҟарҵаз зегьы аинтерес шрымоу, аҵара ҟәша аусзуҩцәа иреиҳәеит ирыдыргало апроектқәа зегьы ахшыҩзышьҭра рырҭарц. Ҳара ҳзын ари ҵак дууп, избанзар иҟоуп иашаны иуеиԥшым, иаҳҳәап, ацхыраарақәа ахьҳарҭо, аха абри ацхыраагӡа ҳара изҳалаҳахәо иаҳараӡагьы арҵаҩцәа рзыҳәан актәи, аҩбатәи иара аҳәынҭқарратә университет иалгаз ҳарҵаҩцәа рзыҳәангьы ааԥхьара рырҭоит еиҳау уи анаҩстәи амагистратуроума, аспирантуроума аҵара азыҳәан, уи уа ицаны аформа алрымхыргьы, онлайн аформалагьы иахьа ирылшо рацәоуп, ҳаргьы ҳхы иаҳархәашагьы маҷым ҳәа сгәы иаанагоит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аԥшәмацәеи асасцәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Анаҩс асасцәа аҭааит 10-тәи Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол. Араҟа аҵаҩцәа асасцәа ирзеиҭарҳәеит рышкол аҭоурых, ирзышәаҳәеит, ирзыкәашеит. Ашәаҳәаҩ Артур Лакрба 2017 шықәса рзы Тамбов дыҟан, ашәа иҩит Аҟәеи Тамбови реиҩызара иазкны. Ажәақәа авторс дрымоуп Аҟәа администрациа аусзуҩы Ҭемыр Кәакәасқьыр. Уи ашәа нарыгӡеит Манеи Артур Лакрбеи. Асасцәа даара иргәаԥхеит ирбаз-ираҳаз. Ауниверситет апроректор Ирина Аверина Тамбовтәи аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рыхьӡала асалам рылҭеит ашьхаруаа рышкол аҵаҩцәа. Илҳәеит аԥсшәа даара ишыԥшӡоу. Ребят, как вы сегодня красиво пели, говорили. Абхазский язык — самый красивый язык. Поверьте, в нём столько сострадания, столько милосердия и столько искренности. Я желаю процветания вашего краю, желаю процветания вашим школам. И чем можем, всегда поможем, на то мы и побратимы. Сухум и Тамбов. Анаҩс арҵаҩцәа рыҩнаҿы Тамбовтәи ауниверситет ахаҭарнакцәа Аҟәатәи ашкол хәыҷқәа ирԥылеит, ирзеиҭарҳәеит руниверситет аҿы иҟоу афакультетқәа онлайн формат ала арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рыҽрымардар шалшо, иара убас ауниверситет аҿы ишазыҟарҵо иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭаларц зҭаху. Ашкол хәыҷқәа ироуз аинформациа азҿлымҳара аадырԥшит. Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет аҟынтәи ауаа иаҳзеиҭарҳәеит азанааҭқәа иалаҳхаша. Иаҳҳәап, аҳақьымра, этот, информатика аганахьала, абас, ну, атехника. Са исгәаԥхеит, иалсхышагьы сазхәыцшәа ыҟоуп, ну, инженерный, абрахь автомобильное хозяйство сҭалар ҟалап, ма электрика. Ҭаацәа урышьҭроу ус ихараны? Срышьҭоуп. Иааиуа амшқәа рзы Тамбовтәи ауниверситет ахаҭарнакцәа Аҟәатәи аҩбатәи, аԥшьбатәи, ацхыраагӡатәи ашколқәа рҿы имҩаԥыргоит арҵаҩцәа рзы асеминарқәа. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҿы еиԥш, иара ҳара ҳҿгьы изызхьаԥштәу акы акәны иҟоуп ахархәара зухьоу ахимиатә маҭәар маҷқәа. Уажәы ицәырааго апроблема ауааԥсыра рыбзазараҿы, иара убас хкы рацәала аиҿкаарақәа рхы иадырхәо атехника ԥсыс иахоу абатареикақәа роуп. Ари апроблема аҭыԥ ақәҵара рҽазыршәоит аҵыхәтәантәи аамҭазы зегь реиҳа уи зыдкьысло аекологцәа. Шәарҭас иаҵоузеи ахархәара зауз абатареика? Иаҳԥырхагоуп ҳәа зырыԥхьаӡозеи уи аԥсуа екологцәа? Арҭ азҵаарақәа рҭак ҟаҵоуп Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ахәыҷтәы хәмаргақәа, аелектронтә техника, аппаратура ҳәа аиқәыԥхьаӡара уалагар иҟаӡам ҩнаҭак мамзаргьы еилахәырак абатареиа зхы иазмырхәо. Убри аан зынӡа имаҷӡоуп урҭ рыҿҳәара анцалак иазутәу здыруа, мамзаргьы иҟанаҵо аԥхасҭа еилызкаауа. Иазхәыцуа маҷзар ҟалап, иаҳҳәап, ахархәара ашьҭахь ауҭра иҭашәаз абатареиа иалҵыз ашҳам ауҭра ҭыхахь ииасыр шалшо. Аԥсҭазаараҿы ус еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа маҷым. Иаҳбац агәамсам иалаҵаны абатареика акажьра ашәарҭара аанарԥшуеит зыԥсы ҭоу зегьы рзы. Иара адгьыл аҿы абжьысра ианалагалак иалҵуа иалагоит акадми, ацинк, асвинец, арҭуҭ уҳәа ауаҩы игәабзиара иаԥырхагоу амаҭәашьарқәа. Анаҩсан адгьыл ала шәареи сареи иаҳжәуа аӡы иалалоит. Ҳзышьцылахьоу агәамсам иалаҵаны абатареиақәа ркажьра аус аанкылатәуп ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аекологиатә институт аиҳабы Роман Дбар. Иаҳҳәап, абри иску уажәы ҩ-батареикак, 25 квадрат метр аԥхасҭанатәоуп. Насгьы ақәа еилеиҩо аӡы иаӡәӡәо, аӡы иаманы акәарқәа рышҟа иҭалоит, уаагьы аԥхасҭа ҟанаҵоит азыҳәан, абас ҳарҭ ҳазшьцылаз инаганы инҭаԥсаны ҳацрыҵны ҳцо иҟалаӡом, ари ҽакала ҳазныҟәароуп. Аекологиа аиқәырхаразы Аԥсны шықәсыбжак ҵуеит акультуреи аҵарадырреи ацхыраара аҭареи рзы афонд ареспублика аидеиақәа раԥхьатәи апроект еиҿнакааижьҭеи. Уи хықәкы хадас иамоуп абатареиақәа иаарышьҭоу аԥхасҭазы аинформациа ауааԥсыра рҟынӡа анагара. Ари апроект аҿы афонд ацхыраара анаҭоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аекологиатә институт. Еизырго абатареиақәа аинститут аҿы ишьҭарҵалоит. Убри азныҟәашьа иахьа ари аконцепциа ҳарҭ иалаҳхуеит ҳәа ҳаҿуп. Аҿар фонд, республика идеи, убри апроект еиҿнакааз ҳадгылт, еидаҳкылоит, нас инеизаҳгалакгьы иаҳбоит ари аконцепциа агхақәа иамоу, закәанқәа иахәҭоу аанкылатәуп, избан акәзар, ари нас макьана иара иаҵоу анормативтә база ҳагьыҟаӡам. Убригьы еиҿкаатәуп. Абатареиақәа анаҩстәи рлахьынҵа заҟа еизырго иадҳәалахоит. Иаҳҳәап, ҳтәылаҿы иҟалар алшара аци хаартхоит. Мап анакәха, урҭ ахьрыдыркыло Урыстәыла мамзаргьы Ҭырқәтәылаҟа идәықәҵахоит, иҳәеит Роман Дбар. Иахьазы афонд ареспублика аидеиақәа абатареиақәа ахьеизырго 50 пункт еиҿнакаахьеит. Аҟәа школцыԥхьаӡа иқәдыргылеит аурнақәа. Аԥсуа телехәаԥшра аусуреи атехникеи узеиҟәымҭхо еидҳәалоуп. Абатареиақәа есааҭ ахархәара рымоуп. Ара идыргылаз аурна апроблема аӡбоит. Сима Аргәынԥҳа еснагь абатареиақәа ркажьра проблеманы илыман ари аус ҿыц аԥшьыргаанӡа. Сара ҩыџьа ахәыҷқәа сымоуп, ахәмаргақәа ҳхәоит, урҭ абатареикақәа рҭахуп, ирацәаны еизон аҩны, иахьаҳгоз ҳамаӡамызт, еснагь уи аҩыза апроблема ҳаман, акрыҵуан, еидаҳкылон, баша агәамсам ҭаԥсарҭақәа рҿы иганы акажьра уи шалымҵуаз здыруан, ашәарҭара шацу, ауаа ргәабзиара, нас анаҩсан аԥырхага шырнаҭо здыруан азыҳәан, еидыскылон. Убас ишеидыскылоз даара ирацәаны еизеит. Нас абарҭ аурнақәа абра ианаҳздыргыла аусураҿы, сгәы иахәеит, пакетк аазна абас, уҳәар ауеит, аазна еидкыланы иаазган, абра икасыжьит, избанзар, уаҳа иахьызгоз сымаӡамызт. Иахьазы ҳара хаҭала ҳзыцәцәажәоз зегьы абатареиақәа агәамсам иалаҵаны икаҳажьуеит ҳәа акәын ҳазҵаара аҭакс иҳарҭоз. Ари апроблема иаҳа аҭыԥ иахьықәҵоу Европаҿы акәзар, абатареиақәа зҭарыжьуа аурнақәа хазуп. Анаҩс урҭ аус рыдуланы рҭыԥ иқәырҵоит. Иаҳҳәап, Германиа агәамсам иалаужьыр, ахарԥса удыршәоит. Аԥсны шықәсыбжак аԥхьа ихацыркхаз ари апроект даара иус дууп аекологиа аиқәырхаразы ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа акинорежиссиор, Урыстәылатәи Афедерациа аџьа афырхаҵа Никита Михалков Аԥсны акультура министр Гәдиса Агрба диԥылеит Москва. Никита Сергеи-иԥа иҳәеит аҿартә еиҿкаара Аԥсны аԥеиԥш ацхыраара шеиҭо акультуреи акинематографиеи рхырхарҭаҿы. Аԥсны аԥхьагылаҩцәа ҿарацәа рыӡбамҭала акультура министр Гәдиса Агрба милаҭ платформа Аԥсны аԥеиԥш анапхгаҩыс дҟаҵоуп. Ари аиҿкаара аусура нап анаркуеит ҳәа рылаҳәахоит рашәарамза 1 азы Аҟәатәи астадион Динамо аҿы. Аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара иҟарҵаз аԥхьарала Аԥсныҟа даауеит адунеи аҿы еицырдыруа UFC иеилаԥсоу аиндаҭларатә хкқәа рзы ачемпион Хабиб Нурмагомедов. Рашәарамза 1 азы Жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рымш аҽны Аҟәатәи астадион Динамо аҿы амастер-класс мҩаԥигоит. Аԥсуа спортсменцәа қәԥаҩцәа рҟазара аадырԥшуеит ачемпион иҿаԥхьа. Хабиб Нурмагомедов аспортсменцәа қәыԥшцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит. Иара убас аусмҩаԥгатә иалахәхоит аҳәынҭқарратә усзуҩцәеи Аԥсни Урыстәылеи еиуеиԥшым занааҭқәа знапы рылаку аҿари. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны ихацыркхоит амилаҭ платформа Аԥсны аԥеиԥш захьӡу. Уи ахықәкыс иамоуп ҳтәыла аҟыбаҩ ҷыда злоу аҿар адгылара рыҭара, Аԥсны аԥхьаҟатәи аԥеиԥш иадҳәалоу ареформақәа аус рыдулара. Аусмҩаԥгатә 19 сааҭ рзы иалагоит, агәаҳәара змоу зегьы рхы аладырхәырц рылшоит. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Агәыҳалалратә фонд Ашанеи Аԥсуа телехәаԥшреи иацырҵоит ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара. Уажәазы Анита Харчлааԥҳа лзы аԥара аизгара хацыркуп. Ахәыҷы ДЦП адиагноз лзықәгылоуп. Лара агәаҭарақәа дырхысроуп Москва ақалақь аҭҵаарадырра-практикатә центр аҟны. Уи азы 250 мааҭ аҭахуп. Абас шьаҿа-шьаҿала агәҭакқәа рахь лшьапқәа еихылгоит Анита хәыҷы. Анита Харчлааԥҳа 10 шықәса лхыҵуеит, ахԥатәи акласс аҿы дтәоуп. Аха ахәыҷы шықәсык анылхыҵуаз ДЦП ҳәа изышьҭоу адиагноз лзықәдыргылеит. Аамҭак азы аурокқәа рахь лҩызцәа зегьы дрыцныҟәон, аха уи ахьылцәыуадаҩу иахҟьаны хаҭалатәи аҽазыҟаҵарақәа рахь диасыр акәхеит. Ахәышәтәра бҩарҵәыра аҽазыҟаҵарақәа еилыдылкылоз ахәшәқәа ирыбзоураны лгәабзиара еиҳа еиӷьхеит. Уажәы Анита лықәлацәа ԥымкрада драцәажәоит, деилҟьоуп, асахьаҭыхра, аӡсара бзиа илбоит, аҵыргәақәа кны лхалагьы дныҟәартә дҟалахьеит. Ажәакала, лҩызцәа дрыҵахом, гәаартыла дырзыҟоуп, дара иҟарҵо зегь ҟасҵоит ҳәа далагоит, гәаҭала дыӷәӷәоуп. Аха ахәыҷы илзымҩаԥгаз ахәышәтәра илымаз ауадаҩрақәа зегьы азымӡбаӡеит. 2017 шықәсазы Анита аԥсмаҷхара далагеит. Убри иахҟьаны ахәыҷы иахьа уажәраанӡа иахәҭоу ахәшәқәа рыдкылара даҿуп. Аха дара Анита лыкапан иацырҵо иалагеит, уи лныҟәараҿы ауадаҩрақәа лызцәырнагеит. Аҭаацәа изларылшоз ала ацхыраара лырҭон ахәыҷы, аха иахьа аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп аҭаацәа рзыҳәан, 250 нызқь рҟынӡа аԥара аизгара ахәыҷы рзыҳәан амедицинатә цхыраара аҟаҵара. Ҳара ҳгәыҳалалратә фонд иаҭааижьҭеи даараӡа акраҵоит, аха аԥара изаҳгаӡомызт ахәыҷы лыхәышәтәра азыҳәан, иахьа раԥхьаӡа акәны изаҳгоит. Ишаадыруа еиԥш, ДЦП ачымазара даараӡа ибааԥсуп. Ахәыҷы уахи-ҽни даргәаҟуеит ари ачымазара. Аепилептикатә приступқәа лызцәырнаго иалагеит. Ацхыраара лаҳҭароуп, абас еиԥш иҟоу аепилептикатә приступқәа ихаҳҽра азыҳәан ахәшәқәа рыла. Анита лчымазара зыхҟьо аилкааразы Москва ақалақь аҭҵаарадырра-практикатә центр аҟны агәаҭарақәа дырхысроуп. Уи азы 250 нызқь мааҭ аҭахуп. Иахьа аԥара зеизаҳго ахәыҷы Анита Харчлааԥҳа 10 шықәса роуп лхыҵуа, аха 10 шықәса ирҭагӡаны илхылгахьоу рацәоуп. Лани лаби ирылшоз ала акы лыгармыжьит, аха иахьа абас аҭагылазаашьа ҟалеит, ацхыраара рмоур аныҟамло. Ааигәа Москваҟа амҩа дәықәымлар ада ԥсыхәа амаӡам, убри азыҳәан иахьа ҳабжьы заҳауа зегь шәахь ҳхы нарханы аҳәара ҟаҳҵоит, ҳрыдгылап абри аҭаацәа, ҳлыдгылап Анита хәыҷы. Илзеиӷьаҳшьап агәабзиара, насгьы излаҳалшо ала, шәмааҭк иадамхаргьы, еилаҳаԥсар, абри аус ак шалҵо аҟара агәра згоит. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху инашәышьҭ ажәа «Добро» аномер 5050 ахь, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар шәылшоит аԥара. Уи азы ихарҭәаау аинформациа шәоур шәылшоит акультура гәыҳалалратә фонд Ашана официалтә саит аҟны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 2 инаркны 4-нӡа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҵарауаҩ Виктор Гацак игәаларшәаразы аҩбатәи жәларбжьаратәи анаукатә ԥхьарақәа мҩаԥнагоит. Уи аадыртуеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуи Горки ихьӡ зху адунеитә литература аинститут афольклор аҟәша анапхгаҩы Владимир Клиауси. Гацак изку аҭҵаарадырратә ԥхьарақәа Аԥсны амҩаԥгара ус машәыршақә иҟамлаӡеит. Аԥсуа фольклористцәа хҩык, Горки ихьӡ зху адунеитә литература аинститут иалгаз иара иҵаҩцәа ракәын. Ари аус мҩаԥгатә иалахәуеит 50-ҩык инарзынаԥшуа аҳәаанырцәтәи аҵарауаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Виктор Гацак иҵаҩцәа. Имаҷым онлаинла арҭ аԥхьарақәа зхы рылазырхәогьы. Аҩбатәи жәларбжьаратәи анаукатә ԥхьарақәа рымҩаԥгара аиҿкаара иалахәуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, Горки ихьӡ зху адунеитә литература аинститут, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, Аԥсуа ҭҵааратә институт. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа лаҵарамза 28 рзы амш бзиоуп, уахынла анаҟә хылар алшоит, уахынла 12-17, ҽынла 21-26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 17 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.